That's me, Diego Serrano. Widower, almost 50. With my kids, my brother, my friends, and our customs. When suddenly, one day, I run into my old high school sweetheart, Lucia. Well, and her two daughters. And her mother. Si quiero. Si quiero. ¿Sabes una cosa, Lucía? Tú eres la primera chica de la que me enamoré. Eso nunca se olvida. Es como si me hubiesen regalado otra vida contigo. And that was the start of our life together. Genial, mamá. ¿Qué, bueno, ¿qué os han parecido vuestras hermanas? Genial, genial, papá. ¿Me estás vacilando? End of the revolution. ¡Qué perola! ¿Y esto para qué sirve? Esto te lo metes por la raja del culo y luego lo utilizas como hilo dental. ¿Puedes saber que habéis hecho un agujero en el cuarto de baño para veras en pelotas en la ducha? ¿Pero qué tipo de degenerados sois vosotros? ¡Silencio! Esta es Lucía, la profesora que ha venido a sustituir a María Eugenia. Espero que podamos llevarnos bien. Well, you know, when you first start living together, it's never easy. ¡Uy! We guys are really into soccer and cold cuts. Que si no quieres salchichas, tengo lo más bélico muy bueno, jamón. Eres vegetariana. But girls are a bit more feminine. Mami, ¿tus tetas son reales o de silicona? So you decide to seek professional help. Tú, si tienes que tratar un asunto difícil con tus hijas, ¿qué me dices? Hablar. Nos encanta hablar, me cuenta sus problemas, lo que siente. Mami, que somos muy besuconas y muy toconas. Pues es que somos como amigas. ¿Y en tu caso, Diego, con tus hijos? ¡Me cago en la leche! ¡No, te lo juro, pero! ¡Sois unos garrulos! Nosotros, bueno, nos tocamos mucho. Es muy importante que los hijos sientan ese efecto. Hay que expresar el cariño, el amor, ¿eh?, los sentimientos. ¿Tú a mí cuántas veces me has dicho que me quieres? Pues no me has dicho nunca que me quieres. Vamos a empezar ahora mismo. Dime que me quieres. Te quiero, papá. Guille. No, papá, hombre, que no, que eso son mariconadas. Como no me digas que me quieres ahora mismo, no sales de la cocina y me meterías. Te quiero. ¿Eso es? Te quiero. Es que te casas con una tía y terminas dando besos sin ton ni son. A mí me gusta que me den besos. Desde que vosotras estáis aquí, mi padre está muy raro. ¿Ah, sí? ¿Eso es lo que pensáis? Vosotros aún no sois mi familia. ¿Te pasa algo con tu madre? Mi madre murió hace 5 años, papá. And to top it all off, there's also the fact that, well, no one's perfect. So you turn to your friends for advice. Pum, catapum, pum, pum, como nos gusta el verano. Soluciones drásticas, no te lo aconsejo, joder. Ay, una mujer como Lucía es estupenda. ¿Qué hace con un garrulo como yo? ¿Qué hace con un garrulo como yo? Tú lo que tienes que hacer es hablar con tu mujer. Claro. Pues verás, Lucía. Lucía, por favor. Mira, no me sigas, ¿eh? Ni lo intentes, no me sigas. Pero no he seguido. Dios. Me dijo que iba al médico. ¿Y a dónde fue? Al médico. ¿No? But nothing works. Now even the teeniest family problem turns into a real war of the sexes. ¿Qué pasa? ¿Es esto pequeño? ¿Eh? ¿Es pequeño? Flipas, ¿no? Mira, niñata, aquí dentro seré tu hermano. Pero fuera de estas cuatro paredes tú y yo ni nos conocemos. ¿Está claro? Clarísimo, nen. ¿Y sabes que soy yo? Un idiota, porque empiezo el día intentando tener un hijo con mi mujer y acabo en un sofá con una especie de Travolta. Es que me importa un rábano que la casa esté empantanada o que las paredes se hundan, ¿sabes? Porque ahora tengo lo que quiero. Tengo una familia, un trabajo y alguien a mi lado. Y no necesito más. But nothing lasts forever. And slowly but surely, all the pieces of our new family will start to fit together. He decidido que en esta familia, ya me encargo yo de ello, nadie va a estar triste. Nacho, será una incensa, pero joder, ¿cómo está tu hermano? Although some pieces fit together a bit too well. Much better than I'd like. Tus canciones son muy buenas. Tienes mucho talento y sensibilidad. It's a quarter. Estoy harto de verte todos los días y no poder decir libremente que estoy enamorado, ¿vale? Pues te desenamoras y ya está. ¿Sabes cómo se llama esto? Se llama incesto. Incesto. Diego, no somos hermanos. Sois hermanos, y los hermanos no hacen estas cosas. En serio que sí. No lo entendéis, nos vamos de casa. Everything gets so complicated and you think you won't be able to stand it. Calzonazo. ¿Tú crees que formamos un buen equipo? Claro que sí. And that's when you realize that
Even when life gets complicated, doing everything you can to stay close to the people you love is worth it. Oh man, is it worth it. When I was a young boy, I was living for the moment. The world was wide open. I had every choice. With so many choices, I just didn't know what to do now. All tears, forget it when you tell me I regret it. Let it be what it is, cause it's so easy to say. One life, one life, one life, and now I'm gonna live it like I. One life, one life, one life, and now I'm gonna live it right. My daddy sat me down. He said, son, it's probably time to start making some plans. I said, no, not right now. Vamos a ver, Guille, no teníamos ganas de tener una nueva madre. ¿Eh? ¿Y cuántas veces hemos hablado de tener una nueva familia? ¿Qué fue? ¿Qué fue yo? Ana, ¿no fuiste tú? ¿Puede ser? ¿Qué fue yo? ¿Cuántas veces es que tú me disseste que querías una nueva princesa? Muchas. Ya también es culpado y es culpado por la vida fácil. Όχι, papá, όχι. Πόσες φορές σου είπα ότι να γίνει ευτυχισμένος ανά και ζωή. Τους δικάζεις είναι έτσι. Τι ωραία. Σε τι σιωπή. Είτε τώρα είναι νόβα άμα. Σαμ, να το βιτάει. Σαμ. Γιώ να πω πονέτε. Σε τι πέτα. Σιλένσι. Quante volte mai sentito parlare di Lucia? Tante. Please stop living, cause I only got this one life. You only get one life, so make sure you live it right.